Абон нӕ алӕвӕрдмӕ фӕуазӕг ис Косики каратэйы тренер Габатты Алан. Уый ацы хуызы спорттӕй Ирыстонӕн фыццаг бацӕттӕ кодта чемпионты ӕмӕ дунейы первенствойы призерты. Йӕ тренеры куысты ӕмӕ йӕ царды тыххӕй уый радзырдта ӕхсӕзӕм скъолайы ахуырдзаутӕн. Уыдон ӕм лӕвӕрдтой алыхуызон цымыдисон фарстатӕ, кӕцытӕн сын дзуаппытӕ радта зынгӕ тренер. Дӕ бон хорз, Алан. Дӕ бонтӕ хорз. Стыр райгонд стӕм, рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ нӕм кӕй фӕуазӕг дӕ. Абон ды фембӕлд уыдзӕн ӕхсӕзӕм скъолайы хистӕркъласонтимӕ. Цӕттӕ дӕ семӕ ӕргомӕй дзурынмӕ? Уӕдӕ табуафси, мидӕмӕ нӕм рахиз. Уӕ бон хорз, Алан, мӕ ном хуыйны Уалыты Анна. Радзурут ма нын цыбыртӕй уӕхи тыххӕй. Уӕ бонтӕ хорз. Райгуырдтӕн Чъребайы. Шестой скъолайы ахуыр кодтон. Спортӕй ам заниматься кодтон. Нӕрмӕст зӕгъодимӕ. Чъребайаг лӕппу дӕн. Чъребайаг дӕн. Гыцъылӕрӕгмӕ хомыстӕм ам схъомыл дӕн. Уӕ бон хорз, Алан, мӕ ном Хуыгаты Лера. Чи уыд уӕ фыццаг ахуыргӕнӕг скъолайы ӕмӕ иуыл хуыздӕр цы предмет ахуыр кодтат? Фыццаг ахуыргӕнӕг мын уыди Тина Иосифовна Гогинова. Уыди нулевой классы. Тынг строгий ахуыргӕнӕг уыди офтӕ. Соныл предмет кӕсевостун история, география ӕмӕ, конечно, физкультура. Физкультура мӕ труд. Кӕдон это самый любимый предметтӕ. Кӕдон адӕймаг, кӕдон адӕймаг уыди пятеркатӕ. Дзӕбӕх ахуыр кодтон. Дзӕбӕх ахуыр кодтон уыцы предметтӕ. Ахӕм ахуыргӕнӕг уыди, ну, тынг строгий нын уыди. Иу хатт, иу хатт мӕ даже уый тыххӕй пирожкитӕ с рисом я их не люблю до сих пор. Тыххӕй мын сӕ хӕрын кодта. Фӕлӕ мӕ модӕны хӕстӕг уыди таджы сӕ буфетӕ хъуымӕ ном бахӕрынмӕ. Ахӕм хорз ахуыргӕнӕг уыди, фӕлӕ тынг строгий. Бузныг. Уӕ бон хорз, ӕз дӕн Джабиты Аслан. Радзурут ма нын исты зӕрдӕдарӕн кӕцы абоны онг дарут уӕ зӕрдӕйыл? Мухаммеджы бирӕ фӕлӕ сомид мын баззади мӕ зӕрдӕйы. 90 годты куыстон ОМОН-ы, Ревойы ОМОН-ы. Мӕнӕ стыр праздник уыди Мӕскуыйы ӕвӕд десятилетие московского ОМОНа. Мӕнӕ ӕвӕд фӕхуыдтой мах фыццаг нӕ команда Ребайы ОМОН фӕхуыдтой Москвамӕ соревнованийтӕм. Мӕ хӕйы баззад адӕймагӕн зӕрдӕйы соми Мухаммед. Уый мах ныццыдыстӕм, мах зонгӕ дӕр ничи кодтой ӕвӕд Чъреба кӕмимӕ сси. Мах ныццыдыстӕм ӕвӕдмӕ, заняли мы тогда третье командное место. Рамбылдтам около 40 команд было. Мӕ сӕ рамбылдтам практически алкӕй дӕр. Фыццаг бон уыди триатлон хуынди афтӕ. Полоса препятствий, ну, военный хохыл уыди полоса препятствий, стрельба, мӕ дыккаг та уыди, ӕртыккаг бон та уыди поединки. Мӕ практически фонджылӕгӕй уыдыстӕм командӕйы, мӕ фонджылӕг дӕр рамбылдтам фыццаг круг нокауттӕй. Мӕ хӕвицӕн уыди тынг диссаг. Иппӕт командӕтӕ шокы уыдысты. Чидӕр ссыди, нӕ зонгӕ командӕмӕ, мӕ нохӕм ӕцорысты. Вот хӕви баззад адӕймагӕн алыхатт дӕр зӕрдӕйы. Бузныг. Куыд зонӕм, афтӕмӕй сымах ӕвзонгӕй фӕстӕмӕ уарзут ӕмӕ архайут спортӕй. Сӕйрагдӕр цӕмӕн равзӕрстат каратэ? Спортӕй архайдтон рогӕй. Боксмӕ дӕр ссыдтӕн, борбомӕ дӕр ссыдтӕн. Мӕстӕй 89 годы фӕзынди секция каратэ Чъребайы. Мӕ уыди ахӕм мӕ исерын дӕр. Мӕ фыццаг тренер Ефимкин Лев Алексеевич. Ӕй бакодта фыццаг секция. Мӕхи на пробӕ кӕнун, ӕма фенӕм ӕй каратэ та цы у. Мӕ башыдтӕн ивӕд. Каратэмӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди роджы уыди именно традиционный каратэ. Традиционный каратэ шы у контактный каратэ. То есть спортивный нӕ, фӕлӕ уыди контактный каратэ. Кодтам сӕфгӕ. Реальный карате, это реалистический. Мӕ вот мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди, мӕ баззадтӕн. Афтӕ мӕ дарддӕр дӕр ерын юнг. Хабарыл кусӕм, нӕ кусӕм. Бузныг. Каратейӕн абоны бон цы хорзӕхтӕ лӕвӕрд ӕрцыдис? Хорзӕхтӕ у меня черный пояс, первый дан по шотокан карате, тоже классическое, опять-таки, зарджана именно классический карате. И мӕнӕн мӕ услугата. Ерын сывӕллӕттыл та уже мастезайджыстӕм. Мӕнӕн ме школа уыди вообще шотокановская школа, шотокан карате. Именно традиционное карате. Вообще достижение мӕнӕн. Бузныг. Алан, искуы ӕм сӕвзӕрд тренеры куыст ныууадзыны хъуыды? Нӕ, ахӕм хъуыды мын никуы уыди. Вот зын уыди, иуӕй хоти, хо, офта одимогӕн ис дӕр хъуыды офта сет кодта, фӕлӕ мӕнӕ тренеры куыст ныууазон, нӕ, ахӕм хъуыды мын никуы уыди. Бузныг. Спортсмен иуыл цы миниуӕгыл хъуамӕ куса, цӕмӕй йын уа ӕнтыст? Бирӕ хъуыддаджы фыццаг у дисциплина, дыккаг та у режим. Спортсменӕн режим куы нӕ уа, дисциплина куы нӕ уа, уӕд спорты ницы добиваться кӕнджени. Фыццаг дӕр у режим. Режим ще подразумеваться кӕны. Правильное питание, хъуамӕ уа полноценный сон. И тыххӕй любой спорты дӕр, тем более карате, ис нагрузкӕтӕ. Кӕдон вӕнч стыр нагрузкӕтӕ сывӕллӕттӕн. Мӕнӕ ерын прямо дӕр зӕджан мӕнӕ Лера, мӕ шуры боды мӕ ученица у. Мӕ ӕмбары мӕ зоны ше нагрузкӕтӕ райсынч ходун тренировкӕтыл. Бирӕ хатт иуӕй афтӕ сӕ къӕхтӕ риссынч, сӕ бон золӕй мӕнӕ дысон тренировкӕ дӕр. Сӕ бон сысты нал вӕййы, фӕлӕ ахӕм нагрузкӕтӕ выдерживать кӕна адӕймагмӕ сывӕллонмӕ спортсмены уый тыххӕй хъуамӕ уа режим, правильное питание, правильный сон, ноджы бирӕ нюанстӕ ноджы. Ну, самый главный мӕ дисциплина, мӕ дисциплина махӕн ницы росӕвджини. Ӕмӕ цы кара ис бацӕуын каратемӕ? Каратемӕ гӕнӕн бацӕуын 7 азӕй. Обычно 7 азы сывӕллӕттӕ бакӕнынч мӕ уыдонимӕ райдайӕм цъусгай-цъусгай кусын. Ноджы вӕййы игровой тренировкӕтӕ, на гибкость, растяжкӕтӕ мӕ мӕсте уже цъусгай-цъусгай хизынч нагрузкӕтӕ мӕ отработкӕтӕм, шӕфтӕм мӕ алшӕмӕ дӕр. Фӕлӕ афтӕ 7 азӕй, с 7 лет. Бузныг. Ныридӕгӕн цал адӕймагимӕ архайут ӕмӕ исты ерыстӕм уӕхи цӕттӕ кӕнут? Ой, ерын архайӕм 20 лӕг нӕм и группӕйы. Мӕнӕ нӕхи цӕттӕ кӕнӕм. Буквально мӕн октябры Джени Кубок Евразии, Евгений Ростовы. Мӕ уже хуындыстӕм, официально нас приглашать кодтой. Мӕ ардӕм цӕттӕ кӕнӕм нӕхи. Евгений хорз турнир у, бирӕ командӕтӕ Евгений, Евгений Алжирӕй, Евгений Пакистан, Евгений Турция, Азербайджан. Ну, вот такие команды будут. Мӕ ардӕм нӕхи цӕттӕ кӕнӕм ерын. Фӕстаг хатт ма кӕд уыдыстут ерысты? Фӕстаг хатт уыдыстӕм Майкопы, Шедиджы Кубок СВО, мӕнӕ ше адӕм хӕссынч, лӕппутӕ хӕссынч СВО ерын Украинайы хӕсты, ӕвше ӕвшт ӕдоны номыл уыди арӕзт ӕвшы кубок, афтӕ дӕр хуынди Кубок СВО. Мӕ фӕстаг хатт уыдыстӕм уым 7 лӕгӕй, 7 лӕгӕй уыдыстӕм, мӕ рахастам медальтӕ иуылдӕр. Мӕнӕ ихот ма журен Лера сыгъзӕрин медаль райста, бацахста бынат. 3 сыгъзӕрин нӕм уыди, 3 бронза мӕ 3 серебро мӕ 1 бронза. Фӕстаг хатт ӕз соревнованиятӕ уыдыстӕм, хорз соревнованиятӕ уыдыстӕм. Бузныг. Уӕ бон хорз, Алан, ӕз дӕн Джиоты Роза. Сымах бацӕттӕ кодтат каратейӕ бирӕ фӕлтӕрты. Уӕ хъомылгӕнинӕгтӕй иуыл фылдӕр хорзӕхтӕ лӕвӕрд кӕмӕн ӕрцыдысты? Ерын ис нӕ командӕ Уӕрӕсе чемпионтӕ дӕр нӕм и. Фӕлӕ мӕнӕ Сарджановтӕ Битеты Арманд ӕвинӕн сси чемпион мира. 2022 годы Москвайы ссыди. Второй чемпионат мира по косики карате мӕ фыццаг ирон у, ӕви чемпион мира мӕ ӕз дӕр нӕ зыдтон, фӕлӕ мӕм президент Федерации косики карате России мӕм ӕрбацыди мӕ мын афтӕ: «Смах там зонут родом за 95 лет косики карате ще существовать кӕны, это японский, за 95 лет косики карате смах там зонут родом фыццаг ирон дам чемпион мира сси смахӕн». Мӕнӕн уый тынг ӕхсызгон уыди. Афтӕ нын ис Кӕбысты Вова призер мира дыккаг бынат рчахста. Цхуырбаты Нина уый дыккаг бынат рчахста. Ӕвси чемпионат мира равади афтӕ дыууӕ призер мира нын ис, мӕнӕн иу та нын чемпион мирайы. Ис нын чемпионки России Лейтайӕ, кӕдӕй фехъуыстат искуы ахӕм стиль дӕр и Лейтай, китайский бокс афтӕ хуыйны. Тоже контактный бокс у, шлемтимӕ, шавынч. Уымӕ мын Тедеты Александра сси чемпионка России. Бузныг. Тренеры куыстӕй дарддӕр ма уын цы хобби? Уарзын исты аразын къухӕй, афтӕ архайын. Фылдӕр машинӕтӕ уарзын. Машинӕтӕн был кӕнын, ремонт кӕнын, мӕн афтӕ. Махӕн хобби мын и. Машинӕтимӕ архайын уарзын. Уӕ бон хорз, Алан, мӕ ном у Косты Радик. Царды уӕ сӕйрагдӕр хӕсыл цы нымайут? Адӕймагдзинад, ӕцӕг, уымӕ адӕймаг, адӕймагдзинад. Уым адӕймаг уа достойный. Куыд ӕрвитут уӕ сӕрибар рӕстӕг? О, сӕрибар рӕстӕг фылдӕр ӕрвитӕм мӕ бинонтимӕ. Рӕстӕг мӕн афтӕ цъус куыст, тренировкӕтӕ, фӕлӕ куы мын рӕстӕг, уӕд фылдӕр вӕй мӕ бинонтимӕ. Бузныг. Уӕ бон хорз, Алан, мӕ ном хуыйны Бететы Арсен ӕмӕ Алан, кӕцӕй рацыдтӕ мыггаг ӕмӕ чи сты уе рвадӕлтӕ? Кабатты гыццыл мыггаг сты. Росагӕстӕ мах Жовы районӕй Хуыцъӕй сӕрмӕ ис ахӕм хъӕу Мугут, афтӕ хуыйны. Хӕрдгӕ росагӕсты. Ерын мӕ дедушкайы куыд дзырдта, не рвадӕлтӕ сты Моккотӕ, Моккойтӕ, Хетӕгкотӕ. Уыдон сты не рвадӕлтӕ. Гыццыл мыггаг стӕм мах тынг. Бузныг. Ирон ӕгъдӕуттӕй иуыл ӕввахсдӕр уӕм кӕцы у ӕмӕ дзы кӕцы ӕххӕст кӕнут? Ирон ӕгъдӕуттӕй алыхатт дӕр кадджын уыди ирон лӕг ӕгъдӕуттӕй ма ӕз афтӕ зӕджӕн вӕччӕн уважение старших, хистӕрты кад кӕнын, кӕстӕры та уарзын. Бузныг. Уӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цы у уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ? Уӕ ныхасӕй нӕ зӕгъгӕ, фӕлӕ афтӕ чыбыртӕй зӕгъӕм, вӕччӕн дӕ зӕхх дӕ кӕм сӕрыз, кӕм райгуырдтӕ, ӕви къуымӕлхътӕ дӕлӕхиз кӕнай, кӕмфӕнды дӕр ма уай. Вот хонӕй журын шасхат уыдыстӕм мах соревнованийтыл, мах алыхатт дӕр ссыдыстӕм Хуссар Ирыстоны номыл. Мӕ нӕ тырыса уыди алыхатт дӕр немӕ. Мӕ адӕймагӕн алыхатт дӕр ӕхсызгон уыди, куы объявлять кодтой, мӕнӕ сисӕм чемпионат мира, куы объявлять кодтой ном мыггаг Битеев Армандӕн, мӕ куы загътой чемпион мира Южной Осетии, хави уыди вӕччӕн мӕнӕн сонмистер. Ну, хъуамӕ дӕ райгуырӕн бӕстӕ уарзай. Мӕ дӕлӕмӕ ма уарзай. Наоборот, уӕлӕмӕ ссой. Бузныг. Чи сты уӕ уарзондӕр фысджытӕ ӕмӕ поэттӕ? О, Къоста, Джусойты Нафи, фылдӕр фылдӕр адджын Хетӕгкаты Къоста уымӕл у. Гецӕлӕр мӕ мӕ бабушка дӕр-иу гецӕлӕттӕн мӕ Гино Гино Гис, например. Эдит кодта. Уыдон сты. Бузныг. Уӕ бон хорз, Алан, мӕ ном Бететы Мурат. Уӕхи цӕхуызӕн адӕймагыл нымайут? Ӕвзӕр адӕймаг дӕ дӕм вроде. Фӕлӕ ӕччӕнӕ хъуамӕ адӕм зӕгъой, сыгъзӕн адӕймаг дӕн. Мӕ сорды мидӕг ӕвзӕрӕн ӕвзӕр никӕмӕн ис сорыстон. Мӕ афтӕ дӕр мӕ мӕ уседыл хохыл хӕсныру макӕй фӕхъыг кӕнун. Мӕ иннӕтӕ то уже ӕччӕн адӕмӕй сӕхтӕ чи мӕ зоны, уыдон хуыздӕрӕй зонынц. Алан, Ирыстоны фенддаг бынӕттӕй уын абоны онг кӕцыты бантыст фенын? О, Ирыстоны бынӕттӕй бирӕ рӕтты уыдтӕн, фӕлӕ Фылдӕр вӕччӕн фӕсыди Лукаку и Сыба, Эрман, Хедис, Чеселк. Тынг рӕсугъд бынӕттӕ нӕм и, тынг бирӕ рӕсугъд бынӕттӕ ам Ирыстоны мохмӕ. Фылдӕр ӕвсы бынӕттӕ уыдтӕн. Пелешот. Тынг рӕсугъд бынат у. Ӕвсы рӕтты уыдтӕн. Рӕстӕг мын куы вӕййы, уӕддӕр Староцокен ошен. Це фенын ноджы иход. Бузныг. Дӕ бон хорз, Алан. Ӕз дӕн Тедеты Алан. Уӕ ныййарджытӕ кӕнӕ та уӕ хӕлӕрттӕ чысылӕй куыд хуыдтой? Ныййарджытӕ мӕ Алан, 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 афтӕ, фӕлӕ скъолайы та мӕ ме мбӕлттӕ уже гобот кодтой. Афтӕ мӕ хуыдтой иуылдӕр мӕ. Ерын дӕр мӕ афтӕ хонынц сӕ фылдӕр. Бирӕ мӕ мӕ ном дӕр нӕ зонын, фӕлӕ мӕ гоботӕй зонынц иуылдӕр. Уӕ бинонтӕй ма кӕй царды фӕндаг у баст спортимӕ? Мӕ бинонтӕй мӕ фыд уыди спортивный гимнастика заниматься кодта, уыди перворазрядник. Ерын мӕ бинойнаг у мастер спорта по волейболу. Чызг мӕ тренировка кодта, и то чемпионка России. Так что мӕнӕн нывтӕ спорты мидӕг стӕм иуылдӕр. Бузныг. Уӕ бон хорз, мӕ ном хуыйны Гаглойты Дима. Спортивон архайд уӕ фылдӕр цы разӕнгард кӕны ӕмӕ дзы фылдӕр цӕмӕй исут ӕхцондзинад? Аттан фылдӕр мӕнӕ мӕ сывӕллӕттӕ куы ромбулыч. Куы чемпионтӕ вӕййы. Ӕмӕ ӕхсызгон ничего. Алан, цы у абоны бон уе стырдӕр бӕллиц? Стыр бӕллиц у мӕнӕн мӕнӕ Япония хъуамӕ сӕуа третий чемпионат мира. Фыццаг мын уыди мӕ учениктӕ рамбылдтаиккам чемпионат мира. Мӕ рамбылдтам, мӕ Уырыссӕ рамбылдтам. Ерын у соми Мухаммед Мениро свиступат кӕнӕм. Ӕртыккаг чемпионат мира, фӕлӕ свиступат кӕнӕм уже карате кӕм зараждаться кодта, хӕм Японияйы. Мӕнӕ хонгӕ дӕр фӕкодтой уже, загътой нын, что мы можем присутствовать, участвовать на этих соревнованиях. Мӕн хӕви соми чогет. Мӕнӕ Лера якӕнун Япониямӕ чемпионат мирамӕ. Мӕ рамбула. Бузныг. Алан, гӕнӕн уын куы уаид, уӕд уӕ раздӕры цардӕй цы раздӕхиккат? Вӕччӕн раздӕхик. Школьные годы. Мӕнӕ скъолайы шорт. Уымӕй хуыздӕр ницы уыди. Махӕн уыди тынг тынг вокс классовтӕ нӕ кӕрӕдзи тынг уважать кодтам, ерын дӕр, офтерын дӕр. Общаться кӕнӕм. Вӕччӕн школьные годы. Ӕмӕ спокойный дӕр хӕлмӕй, нӕмӕт дӕр шорт нӕ уыди. Бузныг. Уӕхи мидӕг цы миниуӕг нӕ уарзут? Шы нӕ уарзын, нӕ. Иуӕй хатт вӕййын афтӕ фӕлмӕн уд, слабость. Бирӕ хатт вӕййы афтӕ, мӕнӕ рынӕй сисӕн секция дӕр тренировкӕтыл. Иуӕй хатт сӕм афтӕ адӕймаг фӕфӕлмӕндӕр вӕййы, мӕ уӕд райдайын галимитӕ кӕнын. Фӕлмӕнзӕрдӕ мын вӕййы иуӕй хатт, мӕ мын хӕви иуӕй хатт хъыгдары. Царды мидӕг иуылдӕр цы миниуджытӕн аргъ кӕныс? Ноджы ма ӕз афтӕ вӕччӕн соми адӕймагдзинад. Адӕймагдзинад самиглани вӕччӕн ӕви царды мидӕг. Адӕймаг уа честный, во-первых, себе, мӕстӕй к окружающим людям. Ӕмӕ хуыздӕр мӕн ис. Бузныг. Нырыккон ӕхсӕнады уӕ зӕрдӕмӕ иуыл тынгдӕр цы цӕуы ӕмӕ цы нӕ цӕуы? Бирӕ хатт адӕймаг сталкиваться кӕны ахӕм ситуацийӕ, ӕмӕ бирӕ, бирӕ хатт адӕм сӕ кӕрӕдзи нал ӕмбарынц. Нӕйджы нӕйджы ӕмбаргӕзинад адӕм адӕмы мидӕг общество нӕйджы уыцы ӕмбаргӕзинад. Ерын махӕн нӕ воспитани, мах гыццыл ӕндӕрхуызон воспитываться кодтам, махӕн махӕн ӕмбӕрстам хистӕр чи у, кӕстӕр шы у. Фӕлӕ ерынджы бирӕ хатт афтӕ вӕййы, кӕстӕр хистӕры нал ӕмбары, мах хистӕр та Кӕстӕры ном ӕмбары. Ӕви Джис, ӕччан, ше нӕ мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ ше мӕ зӕрдӕмӕ вито зӕгъгӕ нӕ молодежь, нӕ адӕм. Мӕнӕ сымах хуызӕн рӕсугъд адӕм, кӕдон размӕ ссӕуынц, архайынц. Бирӕ хорз адӕм нӕм и, бирӕ хорз фӕсивӕд нӕм и. Размӕ кӕнынц сӕхи. Бузныг. Чысылӕй мын мӕ ныййарджытӕ иууыл тынгдӕр цы фӕдзӕхстой ӕмӕ дзы абоны онг уӕ зӕрдыл цы дарут? Чысылӕй олохоттӕр фыццаги мӕ фыд, мӕ дедушка мӕ фыд фыццаг ӕй зырдтой. Макуы фӕсой. Фыццаг. Дыккаги зырдта, мӕ фыд зырдта. Олохоттӕр дам зон кӕстӕр мӕ хистӕр. Ӕмӕ важный дам джедишей. Мӕ дам Ше зӕххыл дам райгуырдта, ше зӕхх, ше райгуырӕн бӕстӕм уорс. Ӕви уыди самый главный. Ше мын зырдтой мӕ дедушка ӕмӕ мӕ фыд. Бузныг. Фӕсивӕдӕн уӕ фӕндиӕгтӕ? Фӕсивӕдӕн мӕ фӕнды чог зӕгъын офтӕ. Уӕ райгуырӕн бӕстӕ уарзут. Ӕви главный. Дыккаг у нӕниздзинад. Нӕниздзинадӕй хуыздӕр ницы и. Нӕниз куы уат, уӕд уӕ бон бирӕ у. Уӕ нӕниздзинадыл кусут. Уӕ Ирыстон размӕ кӕнут. Кӕмфӕнды дӕр ма уат, Уырысы зӕххыл уа, кӕмфӕнды дӕр алыхатт дӕр ӕй хъуамӕ зонат, стут ирӕттӕ. Мӕ ӕй хъуамӕ хӕссат с достоинством, с гордостью. Заниматься кӕнут спортӕй. Размӕ ссӕут. Мӕн уыди алчидӕр хорз. Алан, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ фембӕлд куыд рауад? Тынг хорз. Цы уын бауынаффӕ кодта Алан? Спортӕй заниматься кӕнын, размӕ цӕуын. Дӕхицӕн дзы цы райстай ацы фембӕлдӕй? Спорт никуы нӕ хъӕуы уарзын. Тренировкӕтӕм сӕм хистӕр ӕмӕ кӕстӕр зонын. Уӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ фембӕлд куыд рауад? Фембӕлд уыди тынг цымыдисон. Алан нын бауынаффӕ кодта, ахуыр кӕнын кӕй хъӕуы ӕмӕ спортмӕ цӕуын дӕр кӕй хъӕуы. Нӕ бинонтӕм усын. Бирӕ ӕнтыстытӕ йын уа йӕ хъомылгӕнинӕгтӕн дӕр. Алан, ӕхсӕзӕм скъолайы сывӕллӕттимӕ дӕ фембӕлд куыд ацыд дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ? Тынг дзӕбӕх уыди, тынг ӕхсызгон уыди ирон ахӕм рӕсугъд сывӕллӕттӕ нын и, дзӕбӕх сывӕллӕттӕ ӕмӕ ахӕм интересный вопрос дӕр задавать кодтой мӕ тынг дзӕбӕх носыди. Фарстаты хсӕн ахӕм уыд, кӕцы дӕм арӕх фӕдӕттынц? Ой, уыди, ахӕм уыди, ой. Фылдӕр мӕнӕ куыд ис нӕ тренировкӕтӕ тыххӕй арӕх фӕрсынц. Мӕ куыд уыди, афтӕ сын ӕй загътон. Ма дӕ фӕхонӕм, ма нӕм ӕрбацӕудзынӕ? Обязательно. Нӕмӕнгӕй ӕрбацӕудзӕн. Мӕнӕ стыр бузныг сымахӕн, абон мӕн ахӕм рӕсугъд фембӕлд сарӕзтат. Сымахӕн дӕр стыр бузныг, рӕстӕг кӕй ссардтат ӕмӕ нӕм кӕй ӕрбацыдыстут. Уӕ бон хорз. Уӕ бон хорз, Алан, мӕнӕ ирон ӕгъдӕуттӕ иууыл хорздӕр ӕмӕ бон хорз, Алан, мӕ ном царды уӕ сӕйрагдӕр